8 ndiyo nthawi pano pa Radio Nafe, ndipo ndi nthawi ya nkhani zathu lero pa 25 August 2022. Ndipo siku lero muli ndine Eric Norman Mkwaila. Muyamba timve mitu ya nkhani zathu. Kwa nthawi yamba bungwe la nkhani ya Chikatolika lipereka mphoto kwa nkhani amene alemba nkhani zabwino zokhudza mpingo chaka chino. Mgwirizano bungwe omwe saboma wapempha boma la mgwirizano lonse kuti ukhazikitse ntchito yokudzanso malamulo a dziko lino komanso uthandize kutetsa katangale mdziko muno. Bungwe la CDD lalembera kalata bungwe loona za mphamvu za magetsi lamera kuti lilolepo ndi kuthetsa kusavana komwe kuwabuka pakati pa makampani a Eskom komanso pa Market Limited. Tili ndizi ndi zina, khalani pompo. Tsopano tikupatsirani nkhani zathu mwa tsatanetsatane. Mkulu wokoza mapulogalamu a project ya August Schools mu Diocese ya Lilongwe, Chris Mabwera, walimbikitsa makolo ophunzira komanso aphunzitsi m'masukulu onse amene muli project iyi kuti apitirize kusamalira ntchito zosiyanasiyana zimene zikugwiridwa m'sukulu zawo. Mabwera yayankhula lachitatu atayendera mmene zina mwa ntchitozi zikuyendera masukulu ena mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anatsindika kufunika kuti makolo ophunzira komanso aphunzitsi apitirize kusamalira bwino zomwe apindula kudzera mu project. Mabwera ayamikira masukulu akamba kochilimika posamalira zachilengedwe. Mabwera akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Ninani Malamba. Mwanga mukudziwa kuti mwa September muno pa 9 ndi kuti masukulu akutsekera. Ndiyeno pafunikanso kukhala ndi mapulani abwino kuti zochitika ku sukulu kuja zisawonongeke. Mukuona tikulimbikitsa kuti chitukuko chikhale chokhazikika, zisakhale zoti achita asiya and so forth. Tsono timapitanso kuyendera kulimbikitsa kuona kuti kodi akonza mapulani otani pa nthawi ya holiday kuti ma project ajali kumeneko kama micro projects apitirire kuyenda bwino. Mukudziwa bwino kuti kumasukulu amene tayendera aja Ndevu komanso Kamazi kose kuja kuli makola ankhumba, ndipo nkhumba zawo zikukula bwino kwambiri. Kose kuja kuli madimba kumene ana amaphunzirira ndipo ndiwo zawo zamasamba zikukula bwino kwambiri. Kose kuja kuli maloni adzala kapinga akuthirira kapinga wabwino kwambiri pasukulu paja pakuoneka bwino. Kuli mitengo imene adadzala ndipo ayichingira bwino kwambiri kutetezedwa kumbuzi. Koma tsopano zonsezi zambiri mwa izo amachita ndi ana asukulu akamakaphunzirira amagwiranso ntchito yosamala zimene zija. Tsopano akupita ku holiday, kodi mapulani awo ndi otani? Agwira bwanji ntchito ndi makolo kuti zinthu zija anaja kamakabwerera kuchoka ku holiday adzazipeze kuti zili bwinobwino ndipo adzapitirire kuphunzirira. Mawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Kamanzi Dana Mundali wayamikira project ya August Schools ponena kuti ndiyopindulitsa. Ineyo bungwe la August landithandiza njira zambiri makamaka ku sukulu ndikuona kuti aphunzitsi ukufewa ukusiyana ndi wakale uja akapita ku micro project ukuko ntchito ikumapepukira. Komanso ineyo paine ndekha ntchitoyi ujeni bungwe lira ndithandiza chifukwa amanena kuti zimene taphunzira ifenso tizichita implement. Ndeneyo ndili ndi nkhumba, ndili nazonso ndikuweta, ndili ndi nkhuku more than 50 ndili nazo, ndili ndi mbuzi 5. Zimene ndikuona kunena kuti kupanda Ecostan maona kuti zinthu zimene zonso mphunzitsi sangapanga. Koma panopo ine ndikuona kuti zimene zizikundithandizira. Ndipo kwa nthawi yamba bungwe la nkhani ya Chikatolika lipereka mphoto kwa nkhani amene alemba nkhani zabwino zokhudza mpingo pa msonkhano pa chaka omwe ukachitikire m'boma la Nkhatabe kumathero a Sabata ino. Wapampando wa bungweli Samukalimba wati akhazikitsa ntchito yopereka mphotoyi pofuna kulimbikitsa nkhani ya Chikatolika kugwira bwino ntchito yawo. Kalimba wati msonkhano wa pachakawu
ukayamba ndi mwambo wa nsembe ya misa yomwe akatsogolere ndi ambuye Montfort Sitima. Mwazina Kalimba wamema atolankhani omwe ndi akatolika kuti apange chisankho chokhala membala wa bungweli. Msonkhanowu omwe uyambe mawa pa 26 ukuyembekezeka kutha pa 28 August ndipo ndi wachinambala 6 ndipo uchitika pamutu wakuti The Role of Journalists in Solidarity and Climate Change Resilience. Kalimba kufotokoza zambiri motere. Pambuyo pa nsembe ya misa tikakhala ndi zoyankhula zimene zikakhale ngati zotsegulira official opening ya mwambo umenewu, ndipo mlendo olemekezeka ndi ambuye Montfort Sitima omwewo amene tikakhale nawo kumeneko. Pambuyo pa zimenezo tikalowa mnyumba yomata msonkhano, ndipo kumapeto kwake tikakhala ndi kupereka mphoto maoni kwa atolankhani amene alemba nkhani zokhudzana ndi mpingo chaka chimene chapitachi. Kwambiri ngati amene ndingawameme kuti abwere mochuluka ndi atolankhani amene ali akatolika pa ubatizo komanso akugwira ntchito ku nyumba ina iliyonse yowulutsira mawu mdziko muno kapena akugwira ntchito za communications kwina kulikonse. Mawu amenewo wa mpando wa bungwe la atolankhani achikatolika Sam Kalimba. Mgwirizano wa bungwe omwe saboma National Advocacy Platform wapempha boma la mgwirizano atonse kuti likhazikitse ntchito yokonzanso malamulo a dziko lino komanso kubweretsa poyera anthu onse amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale mdziko muno. Wapa mpando wa mgwirizanowo Benedict Kondowe wayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani kulilongwe komwe mwazina watsindika kufunika kuthetsa kusavana komwe kulipo pakati pa bungwe la ACB komanso ofesi ya mkulu wa boma ozenga milandu DPP pofuna kupereka mwayi wa ntchito yolimba ndi katangale mdziko muno. Kondowe wati bungwe la ACB likuyenera kufotokozera Malawi tsatanetsatane wa ntchito wakafukufuku wake okhudza anthu amene akuganiziridwa kuti anachita zakatangale. Kondowe akufotokoza zambiri. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti office ya ACB akhala kupanga kauniuni ma investigations awo pa nkhani zokhuza katangale, pa nkhani zokhuza sata ndi anthu akosiyana-siyana. Ena ndi aphungu a nyumba ya malamulo, kumakhoti, ma NGO ndi ena wotere. Ndetu kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti ACB yituluse statement imene itafotokozera Malawi pamene nkhanizo zili. Kodi ma investigations amene akhala kupanga ndi ati ali pati, nkhani zimene zinapita ku court zili pati, kuti Amalawi amene ndi ena ake amphamvu zimene ACB ikugwiritsa ntchito akhale wozindikira pa nkhani zimenezi, chifukwa tikuona kuti Amalawi akusalira mbuyo kuti akhale wodziwa kunena kuti kodi pa nkhani zokhuza corruption tili pati cheni sakuchiziwa. Ende tikunena kuti mboma la democracy komanso tikatengera nsanamira za constitution yathu ikunena kuti anthu oyenera kudziwa ndi anthu amene akuyika atsogoleri mu mpando. Tikamanena kuti kuyika atsogoleri mu mpando sikuti zimangothera pa president ayi, chifukwa enawo akuyikidwa pa mpando chifukwa chonena kuti Amalawi asankha president woti awasogolere. So udindo woyika atsogoleri pa mpando umafikira magawo wonse kuphatikizapo mtsogoleri amene akuyendesa bungwe limene la Anti-Corruption Bureau, mtsogoleri amene akuyimira office ya Director for Public Prosecution, atsogoleri amene tili nawo kumakhoti, ma judges, ma justices, chief justice ndi ena wote nthambi za boma zosiyana-siyana. Ndipo mmodzi mwa memba la mgwirizano Babla Banda watsindika kufunika kuonikiranso malamulo a dziko lino. Ineyo bungwe la Ecostal ndithandiza mnjira zambiri makamaka ku sukulu kuti dziko lathu lipitirize kupita patsogolo bwinobwino, ndiponso kuti democracy yathu ikhale kuti ikuoneka kuti ikupita patsogolo. Zikufunikabe kuti tiyang'ane mbuyo tione kuti kuyambira pamene tinabwera mu multi party ndi pamene tili lero
constitution yathu ikuoneka kuti ili ndi magapu ambirimbiri, ndiponso tinayamba kale mu 2006 2007 tikuonanso mu 2020 mmene tinakhala ndi chisankho cha chiwiri chija panali kusintha zinthu zambiri ndi a constitutional court ati chifukwa choti constitution si kuyenderana ndi mmene zinthu zilili pano. Ndiye tikunena kuti panopo zikufunika mwachangu ndipo molimba mtima kuti constitution isinthe, amakhoti akamapereka zilango akamatanthauzira malamulo athu zikhale kuti zikuyenderana ndi nyengo zino. Wapampando kumidzi ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma Gladys Ganda wati aphungu wa ku nyumba ya malamulo akuyenera kusiya kulowetsa ndale pa zokambirana zawo pofuna kuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo. Aganda ayankhula izi pamwambo otsekulira msonkhano wachiwiri wa Africa Conference on Debt and Development AFCOD. Aganda ati aphungu wa ku nyumba ya malamulo akuyenera kumaonekera bwino asanavomereze mabilo maka okhudza ngongole zomwe dziko lino limabwereka. Iwo anati ndale zimene zimagwiritsidwa ntchito mdziko muno ndi zimene zikukolezera kuti aphungu adzilephera kulondoloza mmene boma likugwirira ntchito. Aganda akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Lester Muhone. Experience yanga imene ndaiona ino kha MP ndaona kuti zambiri sitikuchita bwino ngati aphungu a nyumba ya malamulo makamakaso ngati chair wa budget timakhoza bwera ndi mabilo andalama parliament muja mwina tsiku lomwero bill yapita malamulo a parliament amanena kuti bill ina yonse yakabwa parliament ipite ku committee kuti committee akayunikire. Nthawi zambiri zimene ziyasezi kuchitika yayi mabilo sapita ku committee anthu sitikhala ndi nthawi yonikira bwino. Ndiye tikamira zimene ziyazoti kucheka thanga tuchita mashortcut tikamira mashortcut amene ajawa sikuthamona kuti ngongole kuti kutengazi zikati mikadi ya Malawi chifukwa kukongola nakasi kola kuitsa yayi koma ngati kukongola nkumangoja ndalama zija osakayika nchinthu chokuti chikubwetse ndalama zina mpovuta nchimodzi zokakhapa khoma ungokongola kumakagulira zovala kumangovala kumakongola mangogulira nsima kumakangoja bale bliko kwakongole mwina kwakongole kuti mwina upititse ulimi utsogolo kama uchite business yako kuti upatse ndalama zina zoti maokasa ndi ndalama zina ndengati dziko la Malawi mwina yonse tionesesa pamene papo kuti timakongola bwanji. Ndiye ndikhumbo langa ndi pemphero langa kuti ife ngati aphungu a nyumba ya malamulo tikala nyumba ya malamulo ichi tizikatha kuona kuti ngongole imene iyi tikuti kukongola kuti tikacheka mata tikaita invest ndipasani chitsanzo imene ina bill yadotsa pompano pa tatenga ngongole zokagulira fertilizer otsika mtengo imene consumption tinakuzenga ngongole mweja kukatenga kubwetsa factory yochitira yopangira fertilizer mama muno kumatenga ngongole kuti tikangogawira anthu imene imwe asingatipindulire ndesi nunga zimene zizi kutsogolo kunoko zofoti tizitenga ngongole ukutulanganya anthu athuwa situ nduna kuti fertilizer tsikati ngoyipa iya chimene tunana kuti tikoza kutenga ngongole ija kubwetsa factory yopanga fertilizer tsikati mtengo uja ndio imene development. Mawu amenewo a Gladys Ganda imwe ndi wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma. Kumbukirani kuti nkhani izi zikufikani kuno kuchokera kuno ku Radio Anafe ndipo siku wa lero muli ndine Eric Norman Kwaila. Kupitirira ndi nkhani zathu. Pamene nkhondo yolimbirana umwini wa chiphaso yogulira magetsi pakati pa makampani a Eskom komanso Power Market Limited single bias license pa Chingerezi, bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDD lalembera kalata bungwe loona za mphamvu za magetsi la Mera kuti lilolerepo ndi kuthetsa kusavana pa nkhani. Mkulu wa bungwe la CDD Sylvester Namiwa wati kusavana pakati pa mbali ziwiri izi kukuyenera kuthetsedwa msanga kamba kuti zotsatira zake zikupinja amalawi omwe ndi osalakwa. Anamiwa atalemberanso kalata gavana wa banki yaikulu mdziko muno Dr. Wilson Banda kuti afotokozere amalawi zifukwa zimene makampani ena opanga mphamvu za magetsi amagwiritsa ntchito ndalama za ku America m'malo mwa ndalama za dziko lino. Mwazina iwo ati nduna zoona za mphamvu za magetsi ikuyenera kubweretsa mayankho pavuto la kuthimathima kwa magetsi. Mwazina kupempha nduna zoona za chuma kuti udzapereke ndalama zochuluka ku ntchito za magetsi mu ndondomeko ya chuma cha boma yomwe ikubwera. Anamiwa akufotokoza zambiri. Kapeza kuti kampani zina zikumachaja ma US dollars. Seza kuti ngati dola yakwera kwachaje pamphamvu ndi kuti magetsi andira kukwera. Izi zikusana kwa nthunthu ndi malamulo akulu a dziko lino. Kale zimenezo talembera ngapana a Reserve Bank ya Malawi kuti aziunike zimenezi. Komanso tapeza kuti Eskom idasayina ma contract migwirizano yobula kwa ndi makampani ena opanga magetsi oyima kwauka. Ndipo anthu andale amafuna apindule. Ndiye kupempha kuti aboma aonesese kuti makampani makontrakt migwirizano yonse imene asayina ya Eskom ikhale yofuna kuti amalawi asamalipire akulira magetsi mdziko muno.
nkhani ina tonena kuti boma tayeneka kupeza njira zoona kuti tipezere ndalama zimene escom akufuna zimene zithandizire kugwira ntchito zopitisa patsogolo ntchito za magesi chifukwa akapanda kutero ndekuti escom ikakamizika kukweza magesi patakali panopa amalawi akuvutika kalenkale ndiye sizoona kuti amalawi amene akuvutika taonjezere chipinjo china chimene toti azivutikanso komanso kuli nkhani imene sikukambidwa kwambiri pali kusambana pakati pa Power Marketing Limited komanso escom makamaka pa nkhani ya license kuti kodi amene azigula magesi ndi kugulisa malawi muno ndani ndiye taalembera amene amayang'anira za magesi mdziko muno amera kunena kuti nkhani imene iphe nkhani imene ngatisintha ipezekabe kuti mavuto a magesi mdziko muno saachepera koma kumaliza kwenikweni tikupempha akoma kuti tionetsetse kuti mulembi wa mu office ya president asamakhale bodi wapampando wa bodi ya ejenko patakali panopa nkhani za magesi mwaluwanzali kwambiri komanso zikuali kukalikirana kwambiri pakagwiridwe ka ntchito siwano ngati zimene zisizikonzedwa ndiye kuti vuto la magesi mdziko muno silitha mawu amenewo Sylvester Namiwa imwenso ndi mkulu wa bungwe la CDD. Ndipo tikanali pa nkhani ngati yomweyi mmodzi mwa akatswiri pa nkhani zachuma mdziko muno Bechanchereni wati kutimatima kwa magetsi kuli ndi kuthekera kupititsa pansi chuma cha dziko lino kamba kuti kwakhudza magawo ambiri omwe ndi kuphatikizapo ntchito za mafakitoli. Iwo ati kukhala kovuta kuti ochita malonda ochokera m'mayiko ena azakhazikitse ntchito zawo mdziko muno ngati vutoli silitha mwamsanga. Ntchito getsi zimene zimapangitsa kuti anthu alende kampani mukhale machini wazigwira ngati magetsi palibepo machini kusagwira ntchito tsopano ngati magetsi ali osanalirika pang'onong'ono azima pena basi ya technical fault ndikuti anthu amene ali ndi ma-idea zawo mpani avutika kuti abweretse muno kakutokera kunja achokera komwe kuno vutika bwezi yazomafumangidire ntchito anthu zija zikhaza zovuta kwambiri nangeselemba manje ntchito poti magetsiwo palibepo selemba namanje ntchito pokuti mazo nazo tilimbikitsa zoti ntchito za magetsizo zibwerere mchimake zikhale zabwinobwino kuti anthu salembanenso ntchito bwinobwino. Mawu a Bechanchereni imwenso ndi katswiri pa zachuma mdziko muno. Dziko la China lakhululukira mayiko 17 amuno mu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi ndalama ya ngongole yomwe mayiko adangongola zaka zapitazo. Ndi unaona ubale wa dziko la China ndi mayiko ena Wang Yi ndiyeyo yalengeza za izi. Ndipo katswiri pa nkhani zachuma Milward Tobias wayamikira dziko la China poyang'anira kuti dziko la Malawi likukumana ndi mavuto ankhaninkhani pa nkhani zachuma. Message mwala anayankhula ndi ya Tobias motere. Tayamikire abale athu ku China kuti atichitira chifundo kuti chotsa ku mbali imodzi ya goli la ngongole 5 billion ndalama ndi pafupi 5 million dollars nde zimene zitanthauza zakuti tapulumutsa ndalama poganizira kuti tikadagwiritsa ntchito foreign exchange ndikuti akanakhala ma dollars amene pafupi 5 million kapena 5 million ndi kanthu kena kupita ku dziko la kunja ndikuti ka 5 million kameneko kamene ndi 5 billion Malawi kwacha sikatuluka komano kuti nene kuti iyayi ndikuti tapulumutsa ndalama zimenezi zigwira ntchito ina pakondere kuti ndionama chifukwa ndenga kuti ndalamazo tinali nazo ndalamazo tinalibe ndikomwe nde sitingane kuti basi tatelemu ndikuti mwina tipangano china chake ayi tikadapsinjikadi pobwezapo tikadakhala kuti tipsinjika komano ingoti thandiza kuti mwinano tikhale ndikusaka chizungu cha pressure kuti ka pressure kachepeko pang'ono chifukwa ngongole zimene tibweza leka chino ndi 500 trillion 500 billion kubweza ngongole kokha zimene zili mu budget muti ndenga tena atipulumutsako ndi 5 billion mukayitengera ku ndalama yonse yomwe tibweza ngongole ndi yaying'ono komano kupulumutsa ndithu. Izi zikutanthauza kuti boma la Malawi lipulumutsa ndalama yokwana 5.5 billion kwacha yomwe linabwereka ku boma la dziko la China pomangira msewu wakalonga chitipa mchaka cha 20. Ndi nkhani imeneyo tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu siku wa lero koma tisanasiyane nayinso mitu ya nkhani zathu. Kwa nthawi yoyamba bungwe la nkhani ya chikatolika
ndati lipereka mphoto kwa atolankhani amene alemba nkhani zabwino zokhudza mpingo chaka chino. Mgwirizano wa bungwe omwe si aboma wapempha boma la mgwirizano tonse kuti ukhazikitse ntchito yokonzanso malamulo a dziko lino komanso uthandize kuthetsa katangale mdziko muno. Bungwe la sidedi lalembera kalata bungwe loona za mphamvu za magetsi lamera kuti lilolerepo ndi kuthetsa kusamvana komwe kwabuka pakati pa makampani a Eskom komanso Power Market Limited. Zimenezo zinali nkhani zathu usiku wa lero, ndipo munali ndine Eric Norman Kwaira. Mukhale ndi usiku wopambana.